Play más. RBTV Play más. RBTV Play más presenta Pájaros en Acción. Los Mateo 24 y lo que está pasando en este momento. Primera parte. Hola amiguitos, bienvenidos a su canal de YouTube RBTV Play más. Y bienvenidos a este nuevo programa, de 2023, que se llama Pájaros en Acción. En el video de hoy hablaremos acerca de un tema que se llama Mateo 24 y lo que está sucediendo en este momento. Primera parte. Y hablando ya acerca de algunos eventos del apocalipsis que está pasando en este momento. Primera parte. Antes de comenzar con este video, antes de meternos a fondo, no te olvides suscribirte a nuestro canal de YouTube RBTV Play más. Antes de meternos a fondo, no te olvides de suscribirte a nuestro canal y activar las notificaciones para que mantengas al día con nuestras actualizaciones. ¿Listo? Vamos allá. Lo que estamos diciendo ahora es pero lo que vamos a hablar hoy es acerca de ¿qué es los juicios? ¿Qué son? Bueno, los juicios son eventos en donde Dios vendrá a la tierra y destruirá al mundo. Y después de eso hay una buena noticia para los pecadores, para las personas que se entienden de sus pecados, y para los cristianos, para los verdaderos cristianos que buscan a Dios en todo su corazón, en toda verdad, y a los pecadores que se arrepienten de sus pecados. Bueno, ¿sabes cuál es la noticia? Que después de destruir a este mundo perverso, hay una oportunidad para los pecadores. ¿Sabes cuál es esa oportunidad? Bueno, pues la oportunidad es arrepentirse de sus pecados. El arrepentimiento es cuando es lo que Dios, ese es la llave para salir de la prisión que es el pecado. ¿Entiendes? Por ejemplo, usted fue apresado por robar. Por ejemplo, usted fue apresado por un tema similar a este. Entonces, por ejemplo, si has mentido, entonces el pecado, por ejemplo, si has robado, entonces te meten a prisión con unos policías humildes. Entonces el ladrón dice: me arrepiento de haber robado. Entonces, lo prometo que nunca robaré. Y entonces la policía lo libera de la prisión. Así es el arrepentimiento. El arrepentimiento es una llave para las personas que son víctimas del pecado, esclavos del pecado. ¿Y saben qué es sabes cuál es la llave cuál es la escapatoria para escapar para ser libre del pecado? Bueno, pues la única salida para escapar y para ser libre del pecado, de la esclavitud del pecado, es la Biblia. ¿Qué es? La Biblia no es un libro cualquiera. No, es un libro que nos puede dar luz a todo el mundo entero. Y esta Biblia es la llave principal para
para libertar a la gente del pecado. Y ese es el propósito de la Biblia, enseñar a muchas personas y convertirse al cristianismo. Y en este programa hablamos acerca de orígenes, de lugares, de naciones, y también hablamos acerca de lados oscuros de algunas cosas que el mundo está haciendo, que, que el mundo no sabe. Así que este programa está dedicado para los cristianos y para las personas que están disponibles y que están suscritos a nuestro canal. Así que les recomiendo que si este programa es para cristianos y para los suscriptores que están apoyando nuestro canal. Este programa no es un programa de violencia ni nada. Este programa es para ti. Si quieres que te enseñe muy bien, pues en este canal, este programa es para ti, te lo aseguro. Bueno, ya quedan 5 minutos. Y ahora lo que vamos a hacer ahora es hablando acerca de lo que dice Mateo 24. ¿Recuerdas al video pasado que era el origen de la guerra entre Israel y Hamás? Bueno, pues nosotros hemos leído el texto bíblico que era Mateo 24. ¿Qué dice Mateo 24 con respecto a estas palabras? Bueno, pues esto es lo que dice Mateo 24. Mateo 24 es un texto, es un versículo de la Biblia que nos menciona el fin del mundo. Vamos a leer completico Mateo 24. Y después hablaremos acerca de los eventos que están pasando en estos momentos. Pues atención, comenzaremos el estudio. Dice así, que cuando Jesús salió del templo se acercaron sus discípulos para mostrarle los edificios del templo. Respondiendo, él les dijo, ¿veis todo esto? De cierto os digo que no quedará aquí piedra sobre piedra que no sea derribada. A eso se está refiriéndose a la destrucción del templo. Pero no es un tema bastante conmovedor. Pero ¿sabes qué es lo que significa? Bueno, vamos a leer Mateo. ¿Qué es lo que dice? Mateo 24, capítulo 24, versículo 3 al 28. Dice, y estando él sentado en el monte de los olivos, los discípulos le dijeron, se le acercaron aparte diciendo, dinos, ¿cuándo serán estas cosas? ¿Y qué señal habrá de tu venida y el fin del mundo y el fin del siglo? Respondiendo Jesús les dijo, mirad que nadie os engañe, porque vendrán muchos en mi nombre diciendo yo soy el Cristo, y a muchos se engañarán. A esto que ahora, ¿y sabes qué es lo que significa el texto que estamos leyendo hace unos minutos? Pues hay un canal que se llama Mana Jordán. En Mana Jordán es un canal en donde podrán revelar la verdad, igualito a nuestro programa. Este canal, Mana Jordán, pues ese canal revela y tiene videos de falsos pastores, cristianos que dicen que en los próximos años serán días de progreso,
de prosperidad y eso, pero eso no es así. Si quieren ver la segunda parte de este video, pues suscríbete a nuestro canal de YouTube, Playmas. Y nos vemos en la segunda parte.